Y bon tarde, bon tarde, Fernando Deporte Duro. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiru. Awor ta ki dia? Awor ta djarason, dia di tur kurason, 18 di december di aña 2019. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki no mi por kuminsá bisa bo ku nos tin di Concabon den nos programa i nos ta bai kombersá huntu ku nan pa lokual ta trata e tremendo kareda ku ta finalisá e aña 2019, e kareda di San Silvestre. Mas ku klaro, mas deporte mi 94.7 ai mama, awe tardi tres or, Barcelona Real Madrid, Real Madrid Barcelona den tremendo clash pa lokual ta trata La Liga de Spaña. Mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe ku awe ta un e ultimo partido pa aña 2019 entre ekipo di Vespo i ekipo di Atletico di Flamingo den Stadion Antonio Trinidad na Rincon. Nos tin un kantidat di informashon di beisbòl di Grandes Liga pa bo. Nos tin pa bo tambe ku ora aña kuminsá bèk nos tin pa bo e dos ultimo deportistanan di aña 2019 pa nos bai drenta e parti. Nos saka e deportista general, esun overall, pa lokual ta trata deportista di aña. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Bon skit, bon bai, nunka minna, paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos no maña pitin pam pum! Kareda di Concabon ta ken a pasa? E ronda pasa kaba mo. Bala bala! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Bon apetito bai kome awor aki un bon probecho pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan den Gran Salud un bon ribashon i si base awe pa bien bai bo lo bin tur kos bon Aruba fecha natal awe ku ya kaba ta djarason 18 di december di aña 2019. Den studio nos tin enan di Concabon cu nos ta bay combersando cu nan pa locual ta trata e di 35 edicion pa locual ta trata e Carrera di San Silvestre 2019. Nos tin Ibi hunto cu nos, Ibi de Palm, y nos tin Euron Rosario tambe hunto cu nos. Un bon tardi señores, bon bini cerca nos den Deporte mi 94.7. Awor bon tardi, masha masha danki pa e espacio cu nos por haya den bo programa. Nos ta hopi agradecido tambe pa cu bosnan a carga nos tambe ultimo 35 añanan cu a pasa aki, asina cu nos por a promove nos evenemento. Ok, carera di Concabon normalmente nos sa cu e ta dia 31 di december, e ultimo dia di aña, pero e aña aki e carera di Concabon esun di San Silvestre ta dia 22 si cu mi ta tara? Si, corecto. 22, y con bin e cambio? Mi ke ta hopi habrí. Wak, normalmente semper bai no ora bo ta organisá un kareda, bo mester tene kuenta ku bo tin tene kuenta ku bo seguridat tur e tipo kosnan i bo mester sòru pa bo tin bo hendenan tambe na e momento ei pa por kubri tur e distansia tambe. I pa un òf otro manera òf laga bisa laga bisa e biahe aki el a sali un tiki ariba man. Tin sierto hendenan ku a plania nan nan vakashon tambe. Antes esei a pone ku nos a bisa ta mas mihó pa nos zòrg pa tur hende ta ei. I esei nos hasi tambe, nos a hali un siman adelantá di moda ku nos por organisá un kareda responsabel. Ok. Kareda di San Silvestre normal e ta konsentrá den área di playa. Sí, korekto. Pero e aki tin un kambio tambe den esei. Korekto. Esei tambe ta enserá tambe e eksperensia ku nos a pasa durante hopi hopi aña kaba. Unda nos ta bisa mester kuminsá wak tòg, bo sa mirando kon e tráfiko ta birando awor aki na Boneiru, pa nos wak un manera na unda bo bo por brinda siguridat na tur e atletanan, espesialmente pa e muchanan tambe. I nos no a kuminsá ku e kareda aki, nos a kuminsá ku e kareda di regata tambe, na unda ku nos a kambia nos ruta i di moda ku e koredónan por a kore na un manera un tiki mas responsabel i evitá hopi e tráfiko ku tin riba kaya e ora tardi. I esei a pone ku nos a disidí ku nos a kambia e ruta i e ruta ta konsentrá mas na e rant di Nikiboko, Nikiboko pariba, Nikiboko zùit, i na unda ku nos a bisa na nos Kuminsá tambe for di e kurason di unda e karera ki a nase tambe. Nos a sali for di ons hoekje en e karera ta sali e ta bai direkshon di Kaya Noord Nikiboko. Einan bo ta kita rèksaf bai ariba, bo ta bai pasa dor di Kaya Sentiago. Sentiago. Macario, kaya Macario Santiago, direkshon di sùit, direkshon di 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 ballpark. Tin un parti ta bai kaba te banda di. Mas o menos un seishent meter direkshon di e kaminda ku ta bai Sorobon, pero einan e ta lora bini bèk, esei ta ta pa nos kompletá e sinku kilometer i di einan e ta sigui stret bai abou direkshon di di Faris i di Faris kita ta muman drechi bai Kaya Avelino kaba bèk na Onsukia i nos ta mantené e mesun trayektonan ku ta unu, dos, kuater i sinku kilometer. Ok. Awor, durante di tur edishonnan aki di Karera di San Silvestre, ki bo por bisa nos? Komo komo ta mira atras e e kareranan? No, e karera aki bo sa semper e ta un karera úniko den sentido ku e ambiente ku tin e momento ei foral mi ta papia di e último añanan 31 di desèmber e ambiente ku tin ei bo no tin e normalmente durante otro kareranan durante e añanan ku a pasa. Ya, ke men e momento bo tin un esfera di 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 fin di aña, tiramentu di di vuurwerk na final, tur e tipo di kosnan aki. Ok, ke men ta un ambiente úniko. Totalmente otro, si. Ok. Aaron Rosario, un bon tardi. Si, bon tardi Watty. Danki pa e oportunidat. Nos ta e atrobe. Ok. Normal bo ta un di e personanan tambe ku ta partisipá den e karera di San Silvestre. Ki bo por konta nos? Ah, esaki ta historia lo keda hoy. Historia lo keda. Pero ya, mi por kore si, pero mirando ku tòg bo tabata tin tòg den pasado bon tempu, resultadonan hopi bon, anto no ta bal la pena pa bo bai baha bo nivel bèk. Tempunan ku mi a kore ántes tabata tempunan hopi bon. Toevallig mi ta bisa Ibi den siman aribi ku e ègt sinku kilometer mi a yega i kore dieseis diesdos, kende dieseis minuut ku diesdos sekonde ora mi bai wak den filenan. So hopi bia mi tin tur e tempunan wardá etsetera. Anto pa bisa e pa bo yega e tempunan ei ta fásil mas. E ta esigí hopi training etsetera. Pero sí mi ta duna mi aporte sí na e hubentut, e hóbennan pa nan tòg kore, hasi deporte en general, pasobra kon bai bin e ta algu sano. Ok. E karera ta bin kaba nèt pa riba bo kas e biahe. Sí, sí, na Anzuquia, sí. E ta un ruta nobo bèrdat, manera Ibe bisa, nos a deliberá, nos a yega na esaki en konekshon ku e parti safety. E seguridat mirando ku den kaya outonan a bira hopi, trafiko etsetera. Anto nos a lé tòg den e bario ku bo bisa un di e mihó barionan di Boneiru kual ta Nikiboko. Kuminsa na un zukia kaba na un zukia. Nos a konsentrá riba kategorianan di ocho pa dies kual ta kore e un kilometer. E un kilometer start na e Chines Faris. Bin direkshon Anzukia, un kilometer. E dos kilometer ta start na e Pion, kaminda na Lora, banda di e e golf park, paribi, bini abou. E ben e start di nan bin kaba na Anzukia. Bo tin e kuater kilometer, kual ta e esun di Diesun, no, diestres pa diesinku aña a kore kuater kilometer. Esei ta start na Onzuke mes, kaba na Onzuke, pero e no e no ta kita bai mas links direkshon di e golf park. E ta bin abou di Faris bin kaba, ke nèt un ròntje. Dus anto e sinku kilometer normalmente si a yega na e e e bòlpark di La Sonrisi, kita bai links, lora na Pion, bin abou, bin kaba na Onzuke. Dus si bin bek riba e kategorianan, e ora mi tin un kilometer ocho pa dies aña, mi tin dos kilometer diesun pa diesdos aña, mi tin kuater kilometer diestres pa diesinku aña, dieses, diesseis aña bai ariba a kore e sinku kilometer. Pero ei tambe bo tin e kategorianan variá, por ehèmpel diesseis pa diesnuebe aña, binti, bintikuater, bintisinku, bintinuebe, trinta, trintinuebe, kuarenta, kuarentinuebe. Sinkuenta, sinkuenta i nuebe plus bo tin sesenta plus nan tambe ku por por los e wesunan un tiki. Ma esei ta e distansianan ku nos tin ke men di ya ta di evitá e deportistanan pa bin kore e ultimo karera di aña djadumingu awor. Nos ta start mitar di seis en punto. Anto mitar di sinku ya nos a spera tur atletinan pa skrijf in. Pa nos ranka sali mitar di seis. Ok. Kon ta ke boluntarionan pa yuda pa e kareda? Ya, Konkabon semper ta un grupo di, ya, amigunan, konosínan, boluntarionan t'ei. Esaki tambe ta un un punto hopi importante pa ku e ruta, mirando ku e ruta ta un ruta fásil, ménos tráfiko. Anto den e kaso bo no mester di ègt hopi boluntario. Esei tambe nos a konsentrá riba dje. Boluntarionan t'ei sí, semper. Ok. Cuanto hende nos ta spera mas o menos den e careda? E careda aki nos ta spera un 30 hende, 30 coredó. Boluntarionan por ta un dies pa diesinku. Nos yega mas o menos sinkuenta hende e djadumingo tardi, lo ta hopi great. Ok. E final kon e final yega na Ansuchi kon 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 e parti? Partimento di premio tin? Korekto. Si, tin medalha pa tur kategoria. Anto nos ta bezig ta wak ki nos por hasi ku e asuntu di sponsor ku nos lo por buta un trofeo tambe. Esei no ta garantisá si, pero medalha si sigur. E trofeo no ta ei, ne? E trofeo ta ei. Dos, dos. Ok. Pa e overall hende muhé anto overall hende hòmber tin un trofeo. Anto di mes den kada kategoria tin e medalhanan tambe. Ok. I bi al bij al, si nos mira bon, Concabon ta sigui organisá kareda aki na Boneiru i kisa bo por bisa ku ta e fórmula tòg ku bo san por wanta 35 biaha kaba e kareda di San Silvestre aki i asina tòg eksitoso. No, manera mi menshoná un biaha kaba mi ta kere parti mas importante ta e teamwork ku nos tin, no. Bo tin Rishi Pieters, e tabata esun tambe ku a bin ku idea semper pa lanta un komishon asina. I nos a bai un tiki mas leu, nos a organisá karera di baisel, nos a organisá vakansieplan ku mucha kasi doshen pa doshen sinkuenta mucha. Nos tabatin triatlon tambe, ya. Nos a yega na, nos a organisá tambe tweedaagse. Esei a keda mas o menos, nos a organisá mas o menos sinku aña largu, òf ta tres aña largu, algu asina. Pero òl bai òl, manera mi ta bisa, nos tin, nos tin un hende responsabel na kabes i. E grupo ta un team, ya. Esei ta esei mi ta kere ta e e e formula ku nos tin ku a pone nos yega asina leu. I tambe e speransa ku ku tur e sponsornan a pone den nos tambe no, ta un parti masha importante. Siempre nos tin nos up and downs durante años pero el a el a funciona, el a sigui funciona. Ke ultimo dos aña aki mes nos a kasi sinkuenta hende ta kore tur obe. Ok. Un hende lo puntra con Cabon ta realiza careda, pero kico bo un dado momento cu e Concabon Venezuala nan cu hende ta bay representa Concabon afo tambe, pero tin e careda di San Silvestre na Brazil. Ok, den nos den nos historia nos tin basta aña atras y otro casi diescinco aña sigur pa binti aña Cu nos a sali cu e muchanan y cu hende grandi tambe, e men e parti nos haciele, pero ya e tempo ey tabata totalmente otro, atrobe manera di bisa atrobe e e parti di sponsor tabata mucho mas flexibel e temporada ey y e gastonan tabata mucho mas menos tambe, awendia mi por imagina mi especialmente cu esey ta un e ta e ta un problema awendia, bo gastonan ta hopi alto. Ya, anke bo ta e sponsor si, sigur sigur, pero e no ta manera antes mas. Ok, Concabon ta un fundashon, un federashon o kon kon? Un un komishon, un komishon nos ta, si, si. Un komishon, tin e momentonan aki. Tin e momentonan aki, si. Ok. Un dado momento bo san termina remarke si pa haña sierto yudansa di parti sea di gobierno, fundashon Wiki No, esei esei nunka. Nunka tin. Di parti di gobierno nunka, no. Kon bin? No, bo sa, e ta un, e ta un eskoho tambe ku nos, ku nos tabata tin, ku laga nos traha sierto momento ariba, ariba nos mes, ke men di wak pa nos por haya faktornan na unda, laga bisa terser, tersera lo por yuda nos, enton esei ta nos traha bon riba dje, nos traha nos begroting pa tur kareda, nos ta hopi habri ku nan tambe i nos ta wòrdu sponsor. Parcialmente, no? Pasobra nos, nos tambe tin nos bijdrage. Ah, ok. Nos traha riba esei semper, si. Nos ta hopi abrí ku nan, nos ta manda informashon pa nan i nan ta bisa tene kita esaki nos por yuda boso kuné i that's it, no? Mi a komprendé. Ya. Den un futuro lo sigui asina aki òf lo por tin kambio? Mi ta kere for the time being e lo keda mesun kos, pero mi ta kere si ku tal bes tin hopi kos mas ku nos por mehorá, pero tambe basá ariba e E e movimentonan awendia den deporte ku ta ku ta kambiando tambe, ya. Bo ta bo tin pensa mas den un direkshon asina tambe manera bo kaba menshoná awor ei pa bo por haya e parti finansiero mas fásil ku ta posibel. Ok. Bon. Tremendo. Asina Euron, Euron, konta nos algu den e 35 añanan aki ku bo bisa nunka mas bo ta lubidá un kare di Concabon, kon e ta tratá, kiko a pasa? Konta nos algu. Ya, un kos ku hopi bia Ibi nan aki ta kòrda un kareda, un ta un triatlon na Aruba. Kaminda ya bo ta sali landa tempi un kilometer kore baiskel kòrda 35 kilometer baiskel anto e lastu dies kilometer na pia. Anto nunka mas mi a lubida e e koe ta exigi hopi anto hopi kondishon mi e landa mi a bai ok baiskel a bai ok anto mi parti parti fuerte ta e parti kore mei pia na pia. Dus mi, pero bo a cansa, pero nan bisa bo no, bo tin sigui, nos mester yega final. Anto e momento cu bo a cansa ayi, bo ta pensa tur cos pa bo stop. Mi a bisa nan, mi ta bisa Ibi cu Rishi nan aki, cu Chuey, mi primo nan aki, cu e bai cu mi tin bisti, e cason a perta mi pia, e stroba mi circulacion di sanger, mi ke stop. Un na bafa e auto gewoon cu un un sker corta cason. Cason strobao no corta cason. Anto e tipico nan ahi ta cosnan great cu bo a pasa den anto cu bo bisa toch tabata ya e motivacion cu mi a haya na e parti di mi hubentud cu Tòg a na mi e guia ku awe mi por ta kontentu ku ya e grandinan di pasado a konfia den mi i sa di guia mi tempu ei. Ta p'esei a base di esei mi tambe ke pasa over na e hubentut awoki kon bai bin pa motivá nan tambe riba e parti di deporte. E mester ta spesifik riba e parti di korementu pero over algemeen tur klase di deporte ku bo hasi E lo yuda bo sigur. Sigur sigur. Tin hopi kareranan ku mi mi a kore via Konkabon Kòrsou regular mi ta bai Vatenloop, Klip Kluin. Mi tin rèkènan na Kòrsou riba sinku kilometer diesinku sinkuenta i sinku ke men di ku ta hopi duru. Tempunan ei tabata bon mi tin rèkè tambe den stadion Egilo Hato ocho shen meter un 55. Seconde ke men di ta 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 hopi bon ke men un seconde ku 55 sorry un minuut ku 55 seconde ke men ta tempo hopi duro dos rond ke men ta tin historia e carera di 21 kilometer half marathon na Aruba esei tambe nos a kore hopi mi a kore tanto pa Kòrsou komo Boneiru debí ku tempo mi a sali bai siña na Kòrsou di mes via Kòrsou tambe e oportunidatnan ta mas grandi. Anto mi a kore hopi pa Kòrsou tambe, Jamaica, mi a bai Costa Rica, Sint Lucia, cross country nan. Esei nan a na bo tòg e tempu ei mi por bisa ku mi tabata un di e mihó koredónan di Antillas tempu ei huntu ku Amadeo Kemper, Archie Berlioz. Mi ta tin atletanan ègt ku nos tabata kompetí. Si bo mira awoki e kos sin ta ei mas, anto ta kosnan hopi yammer ku bo bisa ku. Por ehempel, bo tin un Shalon Seunt kore gana fácil, so e tiene pa kompetí kuné. Anto ta haña yamber. Anto tipo e atleta asina bo mester por hinka den dje pa e bai kompetí na na Kòrsou ku Aruba na ei. Anto via dje e sali bai por ta un Panamerikano òf un Sentro Amerikano. Manera tur eseinan den pasado mi mes a bai Sentro Amerikano, Panamerikano pa Antias e tempunan aya. Ke men ta kosnan hopi hopi positivo. Ok. Awor aki den e atletanan ku ta kore e ta mesklá, tin hulandes europeo, nan di Boneiru, latino, kon nan ta inskribí ke men di ki tipi koredor nos ta Mi kere e hulandesnan laatste tempunan aki tabata hopi, Boneiru tambe tin bia nan tei, tin bia ya nos tin e tendensia kinanan ku e. Nin tempu etcetera pero ta bal la pena bo hinca tempu den deporte pasobra e ta sano. Ok. Hopi biaha nos a mira manera den pasado bo so ta train, bo so ta kore, ya bo ta kore ku un buddy, bo so ta moviendo, ya kon ki ora bo bisa ey mi so no manera pero Pero e disciplina si, hopi disciplina esei ta, semper mi hacia mi so. Ya, en principio no ta mi so, semper mi a kore ku mi oloshi. Mi ta kore semper hunto ku mi oloshi, proba moda di drecha tempu, mi tabata ègt kore pa kita sekonda kada dia for di e tempu ku mi tin registrá. Mehorá e tempu. Ke men esei mi hasi semper, pero bo no bai dependé di otro hende. Tin bia bo ta traha afspraak, awel nos a bai kuminsá sinku ora i meinta trempan. Mi lanta wara hende, e hende no ta bin estroba mi. Anto ami semper, ya, mi a focus riba mi mes ku, ya, a base di esei mi mi a resulta tòg hopi bon wat betreft e korementu di pia, na pia, si. Oyente nos kombersando huntu ku Ibi de Palma i tambe Euron Rosario. Nan ta di Concabon dia 22 awor tin e kareda di San Silvestre mas ku kla. Sabi nos tin un ratu shete no shete ocho dos shete tres nos punto di kontakto. Bo por bèl i duna nan un spiritu, un apoyo pa nos sigui aña e kareda aki, e kareda di San Silvestre, un kareda masha importante mes kaminda Concabon ta sera su aña kuné, un e karedanan ku pa años kaba Concabon ta organisá. I nos tin tantu Euron Rosario komo Ibi de Palm den studio i nos ke pa bo yama. Nos ke pa bo yama, maske dos hende yama, bisa ok, dal bai, bo sta riba bon track, bo sta riba bon kaminda, apoyá e nan aki pa nan sigui organisá e kareda aki, kareda sumamente importante pa nos aki di Konkabon òf di Boneiru ku Konkabon ta organisá i ke tal ku bo duna nan un Apoyo, asina nos haña e kareda aki den su totalidat ku ta djadumingu awor, no? Djadumingu awor i e ta drai den e bario di Nikiboko i e ta lora rònt un ratu i sinku kilometer bo ta bini bin kaba bèk na Ozuki kaminda ku e kareda lo terminá. Shete uno shete ocho dos shete tres. Mi ke manda ñuene yama ainda, wak e telefòn ta bon botá pa mi Feliciano. Pasobra e telefòn mester por ring un rato pa e nan duna nan aporte pa lokual nan ta kere aki. Òf mi ta rifa galiña awe. Ñuene yama mi no ta rifa galiña awe. Wak mi ta kere a tòg tres un un aktividat mas riba e mesun dia ei, mirando ku na Onzuke mes a tuma lugá. Nos tin e turnoi tambe di dam. Na nòmber di mi defuntu tata Ali Rosario, ta di kuater aña ku nos ta bai organis'é tambe. Esei tambe ta poné pa diesunor i meinta, boi pali mes p'ei. Anto pa kaba den karé di tres or mitar i kuater pa wara e parti karé di pia. Dus esei tambe mi kier hasié na nòmber di e federashon di dam. Ayer nos tabata tin un reunion, anto ya mi kier hasi tòg e. Hasi uso di e oportunidat aki pa tòg bisa un adoy damnan ku nan por yega djadumingu bintidos. Djis aki nos ta bin ku mas di esei. Nos tin oyente na liña. Oyente bon tardi den aire. Wòti un bon tardi i un bon tardi na bo dos invitadonan. Bon tardi Ibis Roos. En bèrdat tendiendo kuantu lugar Iron a bishita den exterior mi ta gaña bo wòti bèrdat. Mi ta kere pastor ami sa mir'el e kore aki na Boneiru. I mi tabata mira ke tabata tin e boluntat pa kore te ku mi ta puntra dikon e homber ki so ta kore asina. O serio! Ata wor ke mi ta tende kuantu luga e homber ke a bishita den exterior. Awor e anteshon di lokual ke ta tabata hasi. Awor ken ta hasi el mas, pero mi ta haña ku nan no a duna e hòmber aki ke men lokual ke tabata hasi. Kon serio, ami no a sinti aki na Boneiru, mi tin miedu di menta nòmber di gobièrnu, pero ta gobièrnu ta esun ku mester duna e hòmber aki e mérito. Dunel e forsa pa e sigui. Ata e hòmber para tambe. Ata un mucha yòn. El a para senta kore mas. Anto ku ki ta hopi tristu. Anto mi kier a puntra Jeroen no. Mi kier pa e duna mi kontesta awor aki. Mi a tende la papia tokante di sesenta te ku sesenta plus. No plus, sorry. Te ku sesenta, en bisa plus. Awor si ku tin hende ku por kore sesenta plus bai pasa setenta ku e nan ta apseta nan den e kareda aki. Mi ta mi ke tende su kontesta. Masha danki. Danki na Ibi Serraus. Sí, danki p'e e puntonan Ibi. Sí, mi a bisa sí awoy ku sesenta plus tambe por kore, dus bij deze Ibi a wòrdu invitá pa bin kore djadumingu awor. Ok. Si, oyente na liña. Oyente, bon tardi den aire. Aha, bon tardi. Bon tardi. Ah, aki ta papia na Papi Wincho. Ey, Papi Wincho, kon ta? Bon. Aha. Eh, Aaron, bo sa mi ta gosa bo, sa? Oh. E ta gosa bo. Wincho, Wincho. Ah, ok, ok. Si, si, si. Si, si. Great, great, great. Wincho di e ta gosa bo. Danki, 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 Wincho. Papiando, danki pa esnan ku a yama, por sierto, ya ku nos sosten na e organisashon di Concabon pa finalisá e parti final e dam. Tur hende pa habri e da? Sí, habri e da, sí, tur hende habri. E ta, mi a splika hoy djadumingu bintidos tambe na Onzukia, boy pali mespel. Anto nos ta suppose start den diesnor y meinta pa por caba den rond tres or mitad di cuater. Ok, perfect. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi den aire. Wati. Ablief. Bon tardi. Bon tardi. Alipio, mi a tende Ibi papia boy no. Un conseho mi ke dun'el laga e fireplace ke tin na casa e, laga e check su corazon prome ke ke e haci koe. Conseho, conseho, bo sa Ari? Ibi, mi ta duna un conseho, laga e señor bay dokter cu awe merdia of awor aki, laga e check bo corazon prome cu bo bay haci koe. Bo ta kere un bon cu bo sa haci, bo a bay resta bo malo. Tende di bo brother. Toro. Gachi digo wak Ibi ba Ibi prome ke wak e curason prome ke cuminsa core e participa ay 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 ol be ol parti final toch di nos entrevista un invitacion pa e nan bini nos wak nos tin un yamada mas prome ku nos bay ke parti final ya Siguiente bon tardi. Bon tardi un bon tardi na bo. Oyentenan, e Ron Rosario y Ibi de Pan, mi ke yama nan danki pa e 35 añanan ku nan tin aporte tras di e Komishon di Kongabon. Bo por bisa ta un plaser ke hendenan e ta hasi e parti ai. Tur dia di nobo nan ta inverti kosnan nobo pa ku e parti di Kongabon ki sigui padilanti. Esei mi ta yama nan danki pa tur e tempunan. Mi mes tin basta un par di aña kaba ku ta kore den e komishon aki. Organisa e parti di regata i plus e parti di fin di aña ku ta Silvester. Ya mi ke aña aki e ta un siman mas delantá. Ya mi por komprendé di e kompromisonan di e organisashon ku tin i hendenan ku e plan di vakashon ku nan a pone kaba. Ma tòg mi ta mira kiko mi ta hasi pa bini e djadumingu aki. E asina pa djawe mi ke reta e Rosario tambe. Ya nos ta kore huntu. Ke men di mi tende la papia kuenti su epuka. Ta di kontentu di e parti ai pasobra nos tambe tabata duna Aaron tur sosten komo fanatiko ora ke ta kore na Kòrsou kareranan di Fatenai. I plus akinan tambe ora ke ta kore ku Achi Balioso tambe di Rincon ku tur eseinan. Ke men di ta un plaser pa bo mira Aaron Rosario den su tempu. Di manera Ibe cabi menciona ta bal la pena pa dun'e su honor pa tur e tempunan cu el a dedica den e parti di Concabon y e carreranan cu el a bay den exterior. E men di Ron, bo mesa dal bay Ibi hunto cu boso crew sigui gosa di e parti ey y djadomingo cu Dios ke no lo soba otro na Ansuquio pa nos por cera 2019. Y ora Aaron bin prepara. Sí, sí. Ok, masha masha danki. Nos ta topa dia 22. Danki, danki Rutzel. Sí, no, mi sa bisa ku Rutz tambe ta un di e koredónan ku semper, semper a sostené tur, tur kareda di di Concabon, vooral e sinku kilometernan bini abou, e kareda largunan ei, mi ta kòrda ku Rutz a kore nan manera Playa Rincon etcetera. Por ta el kore si den pasado pero echt e tabata gereg si riba e sinku kilometernan. Great, great ku nos tin Rutser ketu bai. Ya, ya. Ela bisa bo bin preparado aki. Tin tin algu? Sè, por ta e ke challenge mi pero mi por mi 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 por hasi un gracia. Bo hasi un Mi sa gracia. nunka, nos a wak. E bai e nan bini pa bin wak. Si, juist, si, si. Parti final di nos entrevista tòg kaminda pasá por invitá e nan pa bini. Pa bin disfrutá di e karera di Concabon, esun di San Silvestre ku ta djadumingu awor i alabes tambe disfrutá di tremendo weganan di dam ku ta kuminsá for di diesunore meinta. Invitashon. I bin. Ok, mi ta kere e ultimo palabranan aki mi ta kere lo ta bon pa menshoná tòg. Ta bai mensahe tambe pa e outomobilistanan pa nan tene kuenta fora riba e ruta ei ku tin un karera na e momento ei, espesialmente ora bo tin mucha riba riba e kaminda, tene kuenta ku nan tambe. Fuera esei tambe nos nos tin e polisnan tambe ku ta den e ruta te ora e ruta kaba, te òf sòri te ora e e karera ta kaba i tambe nos tin nos Rode Kruis tambe ku tur aña ta òf tur karera ta partisipá. Den e karera di nos tambe. Ke men di nos tin un nos tene bon kuenta ku e parti di seguridat pa nos atletanan i tambe nos tin nos waterpostnan tambe den e ruta ei. Mi ta spera ku manera semper tur kos ta bai bon. Ya, mi ta kere sigur sigur e ruta nobo ku nos a skohe awor ki ta un un ruta ku el a bini pa pekera tambe. Ok. Ya. Bon. Sí, sí, mi tambe kier a yama tòg danki pa e oportunidat wòrdi den bo programa di deporte. Danki na bosnan tambe boso sosten pa semper pa nos di Konkabon. Mester yama danki tambe na Rode Kruis ku semper ta ei, tambe e kuerpo polisial pa dirigí e kareda. Dus bij deze mi kier hasi invitashon na tur e deportistanan di Boneiru pa bin kore kareda di fin di aña kual no ta 31 e aña aki pero 22 di desèmber pa mitar di seis nos ta start. Nos ta spera tur koredó mitar di sinku pa skrijf in pa nos por kuminsá na ora. Un bia mas Otty, danki y nos ta ey pa keda. Danki na Euron Rosario, danki na Ibi de Palo Sí, masha di masha parti di danki. Concabon. Sigur sigur bosan ta semper bai bon bini serka nos den studio na 94.7. Ok. Danki. Thank Masha you. masha danki ne. Ok. Ok. Bon trabou Otty. Ok. Sí, Thank eh you. thanks ne. Bon bon Nardo. Ok. Sí. Thanks ne. Ok, esey tabata e di Concabon. Ok, perfecto. No sé, no sé. Bon bon, ok, bon bon. Gracias, sí. Tu cos bon, sí. Ayo. Ok. Y nos ta back den nos seccion di deporte. Ahora nos sobra mas o menos, nos a sobra un ocho minuut. Y e ocho minuut aki, sa dedica un tiki tambe na awe. Awe, awe, si, awe djarason kaminda ku tin e último partido di futbòl aki na Boneiru, ora ku Flamingo enfrentá ekipo di Vespo. Partido ku ta mustra di bai bira sumamente interesante, un partido kaminda ku Max Sumter a primintí ku el a bin saka, kon ta bisa tambe, e ta bin saka sla. Se la a perde un panada kontra di Uruguay. Flamingo lo bounce back? Esei ta e pregunta. Vespo no muchu leu fo'i Flamingo. E bai bin entre e dos ekiponan ki ta masha será pa lokual ta puntuahe riba e tabla di posishon. Anto esei ta di ta perversia no? Pa di wak kontra ke partido ki awe. Vespo kontra di Atletico Flamingo. Un partido ku ta tin tinta di bira sumamente bon. Por fabor hendenan bai stadion. Bai stadion. Nos no ke tende kuenti 53 hende, 74 hende, 130 hende, 153 hende. Nos ke tende koe. Nos ke dal manera un 303 hende ku a wak ta ken Uruguay kontra di Atletico Flamingo. Un treshin piku hende, un doshin piku hende bai stadion awe. Esaki ta e ultimo partido pa aña 2019. Despues djaki ta dia ocho di yanüari kos ta ranka sali bek. Ya. Pa lokual ta trata mas di deporte nos a haña komunikado tambe di Injo. Injo Ras. Si, si, esun e e mucha homber ku ta sende e lusnan, paga e lusnan. Ya, esun ku ta hasi tur esfuerso pa e lusnan wòrdu sendé, ku etsetera, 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 etsetera. I nos haña su parti awe tambe, kaminda ku el a bisa Wòti ku tur hende ta bai ku fakansi. E tambe a traha henter aña sende lus, paga lus. Tur hende a gosa tòg ora ku Incho tabata hasi su tremendo trabounan pa lokual ta trata e parti ei. Antobra e ta fásil. Su e tambe mester un deskanso. E tambe mester di un deskanso. Ya, ke men di esaki el a manda bisa nos. Palu Ward, felis dia pa bo. Mi a manda e esaki mas forward pa tur e ekiponan pa nan sa ku awe djarason a delaster dia pa trainen so tok futbòl tambe ta delaster dia e weganan ku mañan anteor ei awe nochi laster dia ku ekiponan train di me wega tambe a wanta anteor ei di mes Te ku dia seis di yanüari ora e lusnan sende bèk pa ekiponan tur por sigui train. M'a mand'é pa tur ekipo pa nan tur na altura. M'a mand'é pa Ibit, m'a mand'é pa bo tambe. Ke mende ora bo mester. Bon felis di fiesta danki tur kos bon. Esei ta Injo Ras. Bo mes por a skuch'é awe ta e último dia kaminda ku e lusnan ta wòrdu sendé pa ku e Leon Flores i tambe Jossy Boekhoudt Ballpark. Antobra dia ocho weganan di futbòl ta reanudá di FFB. Anto Injo a bisa so mai un kere ta un dirigente di un ekipo a manda bisa ta p'esei nos futbòl no ta krese pasobra ku Bluesnan ta wòrdu sende dia seis anto dia ocho nan tin wega. Mi ta komprondé pero òl bei òl Injo a bisa wak si bo san ke train tende bon. Bo san ke ten dia prome di januari, bo san ke ten dia dos, bo san ke ten dia tres, bo san ke ten dia kuater, no ta problema pa e sende lus. Ke men ke esun ka manda e parti pa mi meinta bisa mi ke esei p'esei nos futbòl no ta bai dilanti, Inja bin ku un solushon rápido. Si bo ke train dia prome januari, E ta dispuesto sende lus pa bo. Si bo ke tren dia dos, e ta dispuesto sende lus pa bo, pa ku ekipo. Tres, kuater. Ke men di, solushon tin? Antobra e asuntu di por sende lusnan bek dia ocho, dia seis, sorry. Anto futbòl ta kuminsá drai dia ocho, esei ta barife riba mesa. Ya. So Incho tin vakansia pero Incho no ta bai niun kaminda fe djaki. Incho ta keda Bonaire biaki. Ya. Anto ba ol be ol. Pero nos ta kla. Tur hende mester di sosiego. Mi no ta kere pa debe molestia un homber pa bin sende lus pa bo. Sea ta homber o ta muhe. Ya. Ni e dia prome, ni dia dos, ni dia tres, ni dia kuater. Bai ku e sinku nan i bai ariba ya pa sende lus pa training. Nos mes aki djabierne awor ku ta otro mañan ta nos ultimo dia di deporte riba radio emisora 94.7 p'e aña aki. Pa e aña aki no komprende mi malu ya. Anto nos tambe mester un deskanso. Henter aña nos a pasa deporte, prácticamente, algun dia vakansia aki aya, pero henter aña ta tin deporte riba 94.7. Anto djabièrnè wor ta nos último dia pa ku lokual ta trata deporte riba 94.7 pa aña 2019. Ya. Pa lokual ta trata klásiko awe, salo pa Chio Feng. Chio, nos na kaminda, Chio. Keda bo trankil, nos na kaminda. Nos na kaminda. Nos ta na caminda. Pa locual ta trata. Uy uy uy, wat e bon tardi. Ay ay ay. Nos wak den nos parti di propaganda nos por rifa eseinan. Eseinan di parti di FFB a manda bisa nos ku nos por rifa sinku entrada pa lokual ta trata awe. No ta problema, nos ta hasié den nos parti di propaganda ku falta dos minuut pa nos kuminsá kuné. Antobra danki na nos señor Mariana ya ku ta hasiendo un gran trabou, tremendo trabou. Indiskutiblemente señor Mariana ta hasiendo un tremendo trabou ya i awe rumannan. Duna César loke ta di César. N ta pa Mariana, n ta pa pa mi, n ta pa niun hende. I na Feliciano lo. I Feliciano di Feliciano. Feliciano ka transmití live streaming henter rai di futbòl. Bai stadion awe, bai stadion awe. Laga nos sinti ke stadion Antonio Trinidad tin bida. Ya, bida. Mi mes tin gana di bai wega awe. Ya, Vespo kontra di Flamingo. Bai stadion rumannan. Bai wak wega, por fabor. Ya, anto Mariana no, e ta sintié bon, mi sa, hombo, mi, mi sinku karchi, no lei ku mi sinku karchi, mi esfuerso no ta en bano. E ta hasi esfuerso pa hende bin stadion, pero e no ta en bano. Ya, laga, laga nos bai stadion pa wak wega awe. Ya, sigur, sigur. Oké. Ki tin skibi? Saludo for di Colombia. Bisa Euron awe ta candela den pipa. Ah, Euron a cabi bai. Saludo for di Colombia. Bisa Euron awe ta candela den pipa. Flamingo bai bula. Ah, flamingo bai bula. Bo bai bula unda bo? Flamingo bai bula na unda? Awe candela nan fuerte di Rincon. Vespo. Di cu nan ta bai roast e flamingo nan riba grill. Oh yeah. Awe ta Flamingo riba grill. Saludo pa na Colombia ku ta skucha. Ai ai ai. Hòl be hòl. Te na Colombia nan ta bai pa medico nan ta skucha Deporte mi 94.7. Por ta esei ta aregla nan kurason i nan ta kura un tiki malia Feliciano. Esei por laga. Parti final nos edishon di awe. Nos ta bek ku e parti finalisimo di nos programa deportivo. Ok, dame un pen ku papel di Feliciano. E pen di aki manda kaba, no? Tin pen aki, ta yen pen aki. Papel, papel si ta skars. Tin un pap, tin un papel aki. Tin un papel aki, ok. Bon, laga nos tuma un yamada, nos tuma e prome yamada. Bo ke bai wak wega na stadion awe? FFB. Ta relegá bo sinku karchi, no un, ma kada hende ta un karchi tòg? Sí, bo ta bai ku bo kasá ta kumpra uno òf bo ta bai bo so, mi ta òf bo bo sa bai sai ta bo frei loke sea. Yama mi shete uno shete ocho dos shete tres pa bo karchi pa bo bai stadion awe bo wak e tremendo partido Flamingo. Sí, yama. No tin pregunta. Kon yama? Yama. Yama bo karchi asegurá pa bo bai stadion awe bai wak wega. Sinku karchi mi por mi por duna. Yama. Shete uno shete ocho dos shete tres. Wak e telefòn ta bon butá pa mi yo. Pasobra e telefòn ta rato rato e tin manera un kek kuné. Ate bo a mira ate ta. Si oyente a liña. Oyente bon tardi bo ta den aire. Alo. Alo. Alo, bon tardi. Bon tardi, kon ta bai? Bon. Rumbo pa stadion awe? Korekto. Si, bo nomber? Domakasé, Richinel. Richinel Domakasé. Ok, ku ken bo ta bai awe? Awe ta, ya, tur dos ekipo me a hunga bal den dje, pero awe ta Flamingo completo. Flamingo completo. Ok, ba haya bo karchi di Bleef ki ki score ta awe? Ki score ta awe? Laga puntra bo Richinel. E score ta bira tres uno pa Flamingo. Tres un pa Flamingo. Ok. Correcto. Bon, ba haya bo karchi pa bo drenta stadion. Asina bo yega stadion, bo ta djis bai ku bo ID, anto bo ta bisa nan ku bo ta reclama bo karchi pa bo drenta. Ok, masha danki. Bon, Richinel Domacassé haña prome karchi. Danki ruman. Ok, bon. Ok. Richinel Domacassé haña prome karchi. E ta bai tur tur ku Flamingo awe. Tres un Flamingo riba ekipo di Vespo. Wow. Richinel a hunga bala den tur dos team, pero awe e ta simpatisa of e ta bai na e lado di Flamingo. Fin oyente na liña. Oyente bon tarde den aire. Bon tarde, Paluas, kon ta? Bon tarde, kon ta bai? Bo nomber por favor. Gelo Peters. Gelo Peters, Gelito, bo masha tempo abo. Pero ta Gelo skibi riba ID si Huntley Peters. Huntley Peters, pita bo tema abo. Ok. Sí, ki tin? Tranquilo. Awe tur tur ku Flamingo. Tur tur ku Flamingo be? Ku tur tur, nan tin kome karbon pa boya. Kuantu e skor ta? E koko nan tin kome. Sí, kuantu e skor ta bira? E skor, bon, e por kai kaba dos pa uno pasobra e teamnan tur dos ta Bon balansa. Sí, nan hopi balansa. Ok. Bai bo karchi. Bon, danki. Bo karchi dus bo ta bai stadion bisa Hunkley Peters. Bo ta drink. Yes, ok. Danki pa yama. Danki, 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 danki. Ok. Bon, ayo. Bon. Gielito Peters, ah. Gielo die ta mester come carbon pa bou. Ai no. Ai, ai, ai. Ta kiko esaki. Nos oyente al dia, oyente bon tarde den aire. Bon tarde, bon tarde, kon ta waki? Bon, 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 bon. Bo nomber por favor? Mayra Bernabela. Mayra Bernabela. Mayra kon ta ayo? No aki no stay, no stay. Masha tempo ta como biba na Boneiru? Kon bo laga? Ah bon. Mi sabi. Vespo. Vespo. Dos uno. Dos uno pa Vespo. Sa pute pa bo kita nech nech. Ora bo bai stadion bisa Mayra Bernabela bo karchi tei. Masha bon mes hoor. Danki pa yama. Suerte. Ayo. Si, Mayra, Mayra su yu ta con den Vespo. Seguro, seguro. Si, si, si. Si, si. E, e, e por ta otro no. Ta conto. Shete uno shete ocho shete tres nos punto di contacto. Nos a keda cu dos karchi mas. Nos tin oyente na liña. Edson Celestijn. Ablief? Jacobel Celestijn, Edson Celestijn. Hey, Flamengo Edson, tur kon ta tur. bai? Edson! Correcto, Jacobel Celestijn, si. Aha, bisa mi. Flamengo tur tur, un pa nada. Un pa nada pa Flamengo? Correcto. Bon, bo bo tin miedo pa nan kore ku bo Federico? Nan por hasi mi nada. Teoro. Teoro, para bo sa bo karchi. Si, si, sigur, sigur. Danki. Bo danki. Ta por haciendo. Te di cuenta. E di miedo, ni a por hacer nada. Último llamada. Último llamada para no será que vai que trein aqui. Trein de karchi aqui. Ai, ai, ai. Tacogo. Albe, al. Nos último llamada. Oyente, bon tarde den aire. Bon tardi Palo Wat. Bon tardi, kon ta bai? Ku ken nos tin honor? Mucha di pariba, Flamingo di pariba, tur tur. Flamingo di pariba, tur tur. Nomber? Jan Emerenciana. Jan Emerenciana, bon. Bisa mi, kon nos ta wak e partido awe? Kon nos wak tres uno pa Flamingo. Tres uno pa Flamingo. Awel bo, nos ta buta e nechi. Si bo bai stadion, yega bisa Jan Emerenciana bo karchi ta ei. Tras presente. Danki pa yama. Ok di nada waki. Ok. Bon. Fanaticonan di Flamingo ta hopi. Oh, Flamingo di bay saca cara. Si, si, ta Mayra Bernabela no ta di Vespo no. Si, no, Richinaldo Macassé Flamingo. Gielo Peter Flamingo. Elsa Celestijn Flamingo. Jan Emerenciana Flamingo. Ta, ta, ta Maria Bernabela so keda mi so den boso. Pero. No tin premio pa ganadó, no? Si, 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 si. Si, si, ta dji, ta djis e karchi baya. Karchi, nos kier gradisí FFB, e parti di e. Ata kòrda bai ku un hende, no? Si, si, bai ku un hende bo ta kumpra un karchi, no? Bo ta haña un gratis, bo ta kumpra un. Si, si. Nos ta gradisí esun. Esaki ta duna bo un gratis. Si, si. Si. I si bo tin tres, kuater bai sai tambe, bai ku nan. Si. Bai ku nan, no ta problema. Nan di si bo ta yega ku tres, kuater bai sai, ku nan tur por kumpra di otro, tur a dentro por nada. Bo kere ku e bai? Tur por kumpra di otro, si, si, tur a dentro por nada. Un pabien na Richinaldo Domacassé ku a haya su karchi. Pabien tambe na Huncley Peters, mihó konosí komo Gielo Peters tambe ku a haya su karchi. Mayra Bernabela tambe ku a haya su karchi. Esther Celestijn tambe ku a karchi. Jan Emerencian tambe ku a haya su karchi. Mester yama un danki na e koordinador di e kampionato ku ta señor Mariana, ya, nos ta dese'é forsa, sigur sigur den aña 2020 pa e sigui ku e bon trabou ku e tabata hasiendo. No tin diskushon ku señor Mariana resultá di ta un di esunnan ku mas informashon ta pasa, pues práktikamente den tur sentido di palabra pa lokual ta futbòl di Boneiru, mas esfuerso ta hasi pa e futbòl por kontinuá den un forma ophetivo, bon, i awenochi. Mi sa, si mi sinti mi cupa no cansa di trabounan, lo mi bay Stadion Antonio Trinidad pa mira e partido entre Flamingo y Vespo mas cu claro. Bon, no lubida cu djabierne wor ta nos ultimo programa p'e aña aki tambe. Feliciano de Silva piloto tambe mester un rust, Palu Ward tambe mester un rust. Anto bra, nan ta puntra pa Nochi Willem, Nochi Willem ya caba. Aba a ta rust caba no lubida cu tin señora Samira Yubi cu su programa ya cu tambe ta tremendamente bon scucha nos tin tambe Francis atardi tambe. Y nos tin DJ Jessler anochi. A DJ Jessler anochi. Ke men di e programacion ta completo completo riba 94.7 aki aya bo tin manera trae noticia bo tin deporte cu ta bay riba un hold pero dia dos. Cinco de la tarde tin noticia. Si cinco de la tarde tin noticia dia dos tres ey nos tin caba. Mainta ocho or pa nuebe or tin musica mexicano. Mexicano. Manera custumber e programa Ku bo si Boneiru ta konosí p'e. Ok. Finalmente, mi no a papia riba dje, pero kòrda wak e partido tres or. Ibi bo a puntra mi kuantu ora e partido ta? E partido ta tres or. Barcelona, Real Madrid. De deporte a kaba si, pero nan bisa na bo e orario so ku e partido ta. Tres or di atardi. Bon, laga nos pasa pa nos kasnan komersial ku ta Carniceria Latino, Alta Career and Services, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spa Boreal, Pump Station Rincon, Fabrica di Blokkie Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City. BV, Bonaire Builders, Quitair NV, Tung Fong Store, Flamingo Communication, Oficina di Number Nostrea, High Test Boneiru, Flamingo Party Rentals, Magazine di Rey, Caribbean Laundry Services y tambe Kriabon. A presenta otro edicion di Deporte Mi 94.7 di parti nos tur cu a traha pa bo awe, Feliciano da Silva piloto ta pasa centro control y bo servidor Watty Cristobal Sandoval emerencial. Ta bisa dusha tardi y di seguridad nos ta topa, mi sa nos ta topa si pero nos ta wak e wega Real Madrid Barcelona e clasico Te mañan cu Dios su poder. 94.7.